Aga ma arvan, et need, kes on kohal, on kenasti kohal ja kes võib-olla siis paar minutit hilinevad, sellest ei ole midagi, liituvad jooksvalt ja saame oma tänase Learning Friday üritusega kenasti alustada. Et tänane teema on siis meil, et kuidas olla meie platvormil siis veelgi rohkem võib-olla siis silmapaistev oma toodete ja oma brändiga. Ja nagu te näete, et mida me oleme soovinud teha, et esiteks te lülitaksite välja oma mikrofonid, kuna tegelikult meie üritus täna salvestatakse ja see on pärast kenasti järelvaadatav. Ja kui teil tekib küsimusi, kas jooksvalt või pärast, siis saate oma küsimused jätta, kui te vaatate alla nurka, siis paremasse nurka, siis seal on olemas väike chati märk. Saate oma küsimused sinna kirjutada või siis saate neid pärast esitlust ka küsida, kui meil on juba siis rohkem küsimuste vooru aeg. Aga tõepoolest teema on see, kuidas eristuda kaup24.ee veebilehel. Ja meie tänased esitlejad on siis mina, Karin, kes ma olen siis Marketplace'i onboarding team manager ehk siis inimene, kes uutel müüjatel aitab oma nii-öelda toodete valikut siis esialgu sisse seada. Ja samuti esitluse teises pooles siis räägib meie SEO peaspetsialist Kristiina, kes siis annab rohkem natukene sellist märksõnade ja SEO-ga seotud infot. Aga samuti, kui nüüd see üritus on salvestatakse, siis samuti on kõik meie eelnevalt toimunud Learning Friday ürituse siis tegelikult salvestused kättesaadavad. Ma juba panin sinna chati väikese lingi ka kõige esimeseks, et kes tahab neid hiljem üle vaadata, järgi vaadata, siis on see võimalus täiesti olemas. Aga võib-olla alustamegi siis esmalt sellest teemast, et mis tänase seminari eesmärk on. Ja tänase seminari eesmärk on siis see, et kuidas müüjana teil on võimalik rohkem silma paista ja samuti siis, kuidas on võimalik oma tooteid samuti veelgi nähtavamaks muuta. Ning kuna turul on järjest kogu aeg muutuvad trendid ja müüjaid tekib turule järjest rohkem juurde, siis seda olulisem on osata ennast siis välja tuua ja eristuda, et mille järgi klienteid kõige rohkem siis leiab. Ja vastavalt sellele oleme meie ka oma platvormile loonud mitmeid erinevaid tööriistu, et mis siis võiks aidata kõike seda kergendada ehk teie jaoks siis neid võimalusi juurde tuua. Ja ma loodan ja loomulikult kõik, kes me siin Kaup24 juures töötame, loodame, et tänasest seminarist on natukene kasu, et loomulikult on siin võib-olla infot, mida te juba teate, mida te kasutate, aga samamoodi võib-olla mõne nurga alt jällegi seda antakse või seda infot siis uuesti kuulata, tekib uusi mõtteid või samamoodi kuulete funktsioonist, mida te ennem ei ole meie juures kasutanud või üleüldse kasutanud, et siis igal juhul saate need asjad enda jaoks üle vaadata ja need kenasti töösse rakendada. Aga mida siit järgmine punkt siis ka võib-olla kõigepealt välja tuua, et mida klient loodab üleüldse, kui ta ostu sooritab. Et eelkõige on siis oluline, mis me siin välja oleme toonud, paar olulist punkti, et kindlasti ta soovib, et toode oleks kohale toimetatud õigeaegselt ja samuti siis eelistatavalt võimalikult kiiresti, kõige parem muidugi 1 tööpäeva jooksul. Ja selle tõttu alati, kui te ka oma kauba tarneaega määrate, siis loomulikult mõelge väga hästi läbi, et mis on see aeg, mida te saate siis tarneks lubada. Et see toode ei hilineks, aga samuti jõuaks siis õigeaegselt kliendi juurde. Sest väga tihti, kui klient toodet otsib, siis loomulikult ta vaatab ka seda tarneaega ja võib-olla ka siis eelistab kindlasti toodet, mida saab kõige kiiremini kätte. Siis samuti on oluline kaubale vastavaid tootekirjeldused. Ehk see tähendab seda, et paneksite või lisaksite oma tootele võimalikult täpse ja detailse tootekirjelduse. Ehk mida rohkem infot te toote kohta annate,
seda rohkem usaldust loomulikult see ostja jaoks tekitab. Sest mõnikord võib juhtuda ka see, et kuigi teie olete oma toote nii-öelda asjatundja ja võtate paljut infot justkui enesestmõistetavalt, siis näiteks ostja jaoks ei pruugi nii olla ja seda parem on, mida rohkem te suudate oma toote kohta siis infot anda, seda parem, aga loomulikult asjakohast infot, et laiast maast ja ilmast võib-olla ei ole vaja sinna kirjeldada infot, aga kõike, mis on seotud siis tootega, loomulikult on teretulnud nii kirjelduse osas kui ka siis detailide, tehnilise info poolest kõik on oodatud. Siis samuti toodete kvaliteet ja autentsus, et lisaks siis sellele, mida te suudate oma toote kohta kirjeldada ja mida siis võib-olla visuaalselt kuvada, on kindlasti oluline ka toodete enda kvaliteet ehk mida te siis võib-olla pakute. Samuti põhjalikke filtreid, nende juurde me jõuame ka natukene hiljem, et kuidas siis filtreid meie platvormil seada. Siis kauba mugavat otsingut veebilehel. Jällegi, seda määrab väga palju siis esiteks just filtrite seadmine, aga samamoodi ka siis toote enda pealkirjastamine, kirjeldus, et see oleks siis kliendile võimalikult kiiresti ja kergelt kätteleitav. Siis garantiiteenindus ja klienditeenindus loomulikult on olulisel kohal, kergesti toimivat tagastamisprotsessi, et oleks nii-öelda võimalus kliendil siis oma ostu või probleemi korral kellegi poolde pöörduda ja see siis mittesobivuse korral tagastada. Ja eelkõige loomulikult kerge ja mugav ostukogemus Kaup24 lehel. Ja mida siis teada, et müüki suurendada ja eristuda müüjana? Et oluline on loomulikult koostöö ja mis on meil võib-olla kõige olulisem selline punkt või selline, mida me armastame öelda, on see, et kui õnnestub teil, õnnestub meil ja kui on meil hästi, siis on ka teil hästi. Ja selle tulemusena siis on oluline jälgida mõningaid aspekte, et meil kõigil läheks hästi ja mida arvestada siis meie süsteemis toodete sisestamisel. Ning kuidas kõiki seda funktsionaalsust, mida me oleme siis loonud ja järgmist tegelikult süsteemi loome, oleks võimalik siis ära kasutada. Ja oluline aspekt lisaks kõigele, mida on võimalik siis nii-öelda toote kirjelduse ja info mõttes kliendile edasi anda, on kindlasti toote hind. Ning oluline on siis jälgida seda, et teie hind oleks konkurentsivõimeline. Ja selleks on kõige parem teha natukene eeltööd, vaadata näiteks sarnaseid tooteid, mida müüakse kas meie platvormil või siis kusagil mujal, sest loomulikult klient otsib oma toodet igalt poolt ja teeb siis ka ise hinnavõrdlusi, kust on kõige mõttekam ja kõige soodsamatel tingimustel võimalik seda toodet osta. Ning selle järgi saate ka natukene siis lähtuda, kui oma hinnapoliitikat paika panete. Siis samuti, mida on võimalik kasutada, on kindlasti soodustused, sest on väga suur osa kliente, kes vaatavadki tooteid soodushinna alusel. Ja kui teil vähegi see võimalus on, siis väga soovitame seda kasutada ja seda on siis teie enda kasutajasüsteemis võimalik lisada mitmel erineval meetodil, kas kohe algselt näiteks soodushind peale tootele panna või siis on võimalik luua ka eraldi siis kohe discount funktsiooni, mis on teie süsteemis samamoodi menüüs discounts all olemas. Ja seal on siis juba antud juhendid ka, et kuidas seda allahindlust sinna lisada, mida on võimalik siis kategooriate kaupa valida, saate soodustuse protsendi või kindla summa valida, samamoodi, et kas kindlale kategooriale, kindlatele toodetele seda allahindlust rakendada. Aga see kindlasti annab jällegi mingisuguse nii-öelda eelise siis võib-olla teiste müüjate ees, kui soodushindu ja eripakkumisi rakendada. Siis järgmine punkt on kindlasti kvaliteetsed fotod. Et
et olla silmapaistev. Et kui teil on kvaliteetsed fotod, siis loomulikult on juba pool tööd tehtud, sest klient kindlasti vaatab fotot. Kui toode on hästi presenteeritud, siis juba foto ainuüksi teeb väga suure osa müügitööst ära. Ja samamoodi võite igaüks ise otsustada, et kumb pilt teie jaoks siis väärtuslikum on või ahvatlevam on. Ja vastavalt sellele siis saate ka oma toote populaarsust või esiletulekut siis määrata. Ja samamoodi siin, et kumb pilt teie jaoks rohkem siis sümpatiseerib. Kas see, kus on puhas mürata taust või see, kus tegelikult on natukene võib-olla segadust taga ja arusaamatu selle toote päris olemus. Ja kui toote pilti süsteemi lisada, siis ongi tegelikult üks nendest tingimustest, et esipilt peaks olema võimalikult puhas, heleda taustaga ja võimalikult vähe müra seal taga. Ja ülejäänud pildid võivad olla siis lisapiltidena need ilupildid, ehk kus on siis interjööriga koos ja et seda toote iseloomu veelgi paremini edasi anda. Ja kui rääkida siit edasi, mis on siis veel tootekaardi täitmisel oluline, on kindlasti toote pealkiri. Ehk kui toote pealkirja kirjutada, siis meil süsteem, kui uue tootekaardiga on tegu, annab ka natukene väikeseid vihjeid, et millise kategooria puhul, kuidas täpselt näiteks pealkirja koostada oleks hea. Siis oluline kasutada ka juba oma toote puhul pealkirjas märksõnu. Ehk vähe on abi sellest, kui panna lihtsalt ainult näiteks brändi nimi, kogus, mingisugune tehniline tootekood, vaid väga suur abi on sellest, et kui kirjutada konkreetselt, mis tootega on tegu. Ehk siis siinkohal kas taastav juuksemask, on ta siis lihtsalt juuksemask, on ta taastav juuksemask, kas võib kirjutada näiteks naistele sinna juurde. Et kui mõelge selle peale, et kui klient toodet otsib meie otsingu lahtris, et millise märksõna järgi ta teie toodet tavaliselt võiks otsida. Ja see märksõna võiks siis seal pealkirjas kindlasti juures olla. Et loomulikult ei ole mõistlik seda pealkirja kõikvõimalike märksõnadega siis väga pikaks ajada, aga põhiinfo võiks seal pealkirjas juba olemas olla. Siis tootekirjeldus. Jällegi, nii nagu alguses ka võib-olla rääkisin, et peaks olema võimalikult siis põhjalik ja täpne, kus on siis ära toodud kõik oluline info, mis selle toote kohta käib. Et detailid, kuidas teda kasutada, materjalist, samuti võib-olla suuruste kohta, mõõdud, parameetrid, et kõik selline osa peaks olema olemas, sest see jällegi suurendab teie ostuvõimaldust. Ehk siis mida rohkem infot annate, seda usaldusväärsem müüja te siis ostjale paistate. Ning selle järgi klient julgeb ka teha siis julgemaid ja kiiremaid ostuotsuseid. Siis kaubafiltrid. Need on nüüd ka lisaks siis muudele võimalustele kindlasti soovituslikud täita. Kaubafiltrid on meil määratud ära tootekaardil sellises sektsioonis nagu on features. Ehk kui te tootekaarti täidate, siis teile ühel hetkel peale kirjeldust tuleb ette selline features'i sektsioon, kus on siis erinevad väärtused, erinevad rippmenüüd, mis on siis vastavalt kategooriatele juba ette antud. Ja näiteks siin sellel tootel, kui me võtsime paar näidet, on siis väga hästi näha, et see features'i sektsioon on täitmata. Ehk väga palju filtreeritavaid võimalusi on täpsustamata. Ehk kui seal küsitakse näiteks toote puhul kaubamärki, siis on seal antud, et pole täpsustatud. Materjal, jällegi andmed puuduvad. Vaade, kõik tooted sellelt kaubamärgilt on samamoodi, kuna kaubamärki ei ole määratud, siis jällegi ei ole siit võimalik vaadata kõiki selle kaubamärgi tooteid. Ja selline natukene võib-olla mitte täielikult täidetud features'i sektsioon ehk siis filtreerimiste väljad
jällegi tekitavad natukene ebausaldust, et miks sellel tootel ei ole siis sellist infot antud või et miks ei ole võimalik seda olnud sinna lisada. Ja siin on jällegi toodud näitena üks tootekaart, kus kõik need asjad on kenasti täidetud ja kohe on väga hästi aru saada, millega on tegu, milline kategooria, samuti et näiteks kui soovib inimene veel vaadata selle toote kaubamärgi siis tooteid, on siit võimalik kohe edasi liikuda, saab vaadata kõiki selle brändi siis tooteid. Ja need on need väljad siis, et kui näiteks klient otsibki, vajutab filtreerimiste võimaluste peale ja valib sealt, et vot ma tahan valida siis näiteks ainult Stella Di Mare ujumisriideid näiteks või ainult sellelt kaubamärgilt tooteid, siis talle tulevadki kohe need Stella Di Mare näiteks ujumisriided välja. Või värvide järgi eristada, et kui siin filtreerimiste väljas on kenasti valitud valge, kollane, punane, siis ka klient, kes soovib leida valget, kollast, punast, leiab ka siis selle filtreerimise järgi just need tooted ülesse. Et igal juhul on see kasulik ära täita. Ja isegi kui te näete, et seal selle feature'i sektsiooni väljadel või nendel rippmenüüdes, kui enamus teist ilmselt on tuttav selle feature'i sektsiooniga, et sealt ei ole võimalik valida teile sobivat väärtust, siis alati on see väärtus võimalik sinna kirjutada ja siis meie omalt poolt saame need uued väärtused sinna lisada. Siis automaatne kirjeldus on selline kirjeldus, et mis siis on võimalik lisada teie toote kirjeldusele. Ehk see on siis seotud eelkõige nii-öelda brändi tuntusega. Ehk kui te tahate näiteks oma brändi rohkem tuttavaks teha inimestele, siis on võimalik lisada siis teie toodetele juurde selline automaatselt lisatav kirjeldus. Ja selle jaoks on siis vajalik panna kokku enda poolt väike selline info koos eeldatavasti koos väikese visuaaliga ning saata see siis meile ja me paneme selle sinna teie toote juurde. Ja kindlasti tuleks seal tekstis ära märkida siis oma brändi ainulaadsust, natukene võib-olla väärtusi, võib sinna juurde rääkida ka natukene ajalugu, aga mitte jällegi üleüldse väga pikalt, eeldatavasti selline orienteeruvalt kuni 150 sõnade arvuks võiks see jääda. Ja seal ei tohiks siis kasutada võib-olla märksõnu, et näiteks, et on liiga odav või väga odav, soodus, parim hind, et sellised märksõnad ei ole väga teretulnud. Ja siis selle saab lisada sinna toote juurde. Siis teine võimalus oma brändi ja oma ettevõtet tutvustada on lisada müüja kaupluse info. Ehk siis seda saate te teha enda süsteemist. Tegelikult see on meil üpriski selline uus värske uuendus süsteemi jaoks, sest igal müüjal on meie platvormil justkui enda e-pood. See tähendab seda, et kui tootekaart lahti võetakse, siis kliendil on võimalik valida või nii-öelda vajutada siis selle müüja nimele ja avaneb talle siis selline vaade, kust siis kuvatakse nii-öelda müüja logo näiteks, samuti siis infot, mida müüja on soovinud enda ettevõtte kohta siis tutvustavalt öelda ja antud siis ära näiteks ka siin väike selline statistiline info. Ja siit on võimalus kohe vaadata ka näiteks siis selle müüja kõiki tooteid, hinnanguid, kommentaare, müüja andmeid, pakkumisi. Pakkumiste juurde me ka hetke pärast jõuame. Ja kui teil seda täidetud ei ole, siis seal tegelikult see leht on olemas, aga seal ei kuvata infot. Ei ole seal logo ega kirjeldust ja see kirjeldus peaks olema siis tegelikult ainulaadne. Ja et oleks võimalik siis paremini ka otsingu tulemustes välja tulla ja ennast siis tuttavaks nii-öelda ostjatele teha. Ja kui te nüüd panete
endale nime, nii-öelda siis seda müüja nime, mis on siis, kuvatakse ostjatele, ehk seda kutsutakse siis meil kas kaupluse nimetuseks või müüja nimetuseks. Et tihtipeale võib-olla te ei soovi kasutada oma ettevõtte nime, vaid teil on ka siis brändi nimi või mingi muu nimetus, siis on seda võimalik teha. Ja seal on ka paar sellist aspekti, et mida võib-olla tasuks meeles pidada, et kui tulevikus nüüd juba toimetatavatel müüjatel on soov seda võib-olla natukene parendada või muuta, et mida selle nime valimisel siis peaks silmas pidama. Et kui te nüüd müüte ainult näiteks Eestis, siis see nimi võib olla täiesti eesti keeles. Aga kui te müüte näiteks kõigis Balti riikides, tulevikus ka rohkemates riikides, siis see nimetus võiks olla kindlasti kõigile turgudele arusaadav. Ehk ka siis inglise keeles ongi brändi nimi, et oleks siis jah, tõepoolest arusaadav kenasti. Ja samuti ei tohiks kasutada läbivalt suuri tähti, vaid tal võib olla suur esitäht, aga läbivalt suuri tähti ei ole lubatud kasutada. Samuti ei ole lubatud kasutada nimetust lingina ehk siis, mis siis otse viitab müüja enda veebilehele. Siis samuti, kui te lisate nimetust, siis teie nii-öelda juriidiline vorm lisatakse siis nimetuse lõppu ehk ettevõtte lõppu. Ja kui te nimetust määrate, tahate panna sinna natukene pikemalt kui võib-olla oma ettevõtte nime, siis maksimaalselt võiks see olla kuni 45 siis sümbolit. Ja et see ei läheks liiga lohisevaks ega liiga pikaks. Siis samuti, kui te oma kirjelduse peale mõtlete, siis oma poe kirjelduse peale, siis seal kindlasti võiks olla logo. Ja logo puhul tuleks siis jätta meelde see, et kui te logo meile edastate, et ta peaks olema kindlasti pildiformaat, JPG eelistatavalt ja 180 × 180 pikslit. Ning jätta talle siis ka selline 10 pikslit nii-öelda sellist valget äärt. Ja kui see logo on teil valmis saatmiseks ja soovite seda üles laadida, siis see tuleb lihtsalt saata meile, et me saaksime selle teie eest üles laadida. Ning samuti logo peal ei tohi olla siis vesimärke ega linke teie veebilehele. Siis kui siit edasi vaadata, et kuidas seda kirjeldust siis võib-olla lisada, on väga lihtne, et kui te vaatate oma süsteemis, siis menüüvalikus on selline alaliik nagu My Shop ja seal on Seller Landing Page ja siis see ongi see koht, kus te saate kirjeldust lisada. Nüüd, kui te selle kirjeldust lisate, siis paar sellist võib-olla põhilist nõuet, mis on seal tegelikult teil ka ette antud. Et see kirjeldus peab olema siis unikaalne, seda ei tohiks kopeerida näiteks üheltki teiselt lehelt meie lehele. Ja see tähendab seda, et seda ei tohiks kuskile mujale interneti üles panna. Samuti peab see kirjeldus olema siis riigikeeles ja samuti lisaks ka vene keeles, kuna meil on päris suur hulk vene klientuuri ja veebilehed kuvatakse ka võimalusel või soovi korral siis vene keeles, siis on igati viisakas ja vastutulelik juba klientidele, et see info oleks kuvatud ka vene keeles. Ehk siis, kui te infot lisate, siis nii eesti kui vene keeles. Ja kui müüte ka Lätis ja Leedus, siis loomulikult peaks olema seal ka Läti ja Leedu juures. Samuti pikkuse poolest, jällegi 150 sõna, nagu korra juba ka välja tõin, siis kui see kirjeldus on teie poolt valmis, siis seal kirjelduse lisamise all on võimalus seda saata kinnitamiseks. Ehk te valite siit Send for confirmation, valite yes ja saadate selle siis kinnitamisele. Nüüd kinnitamisega võib minna aega kuni 7 tööpäeva. Ja
Kui kõik on korras, kõik on kinnitatud, siis lisatakse juba meie poolt siis teie poe infoväljale. Ja kui te nüüd näete, et see kirjeldus võib-olla natukene on tekstiliselt muudetud, siis see tähendab seda, et meie spetsialistid, kes on selle teksti võib-olla üle vaadanud ja natukene hinnanud, on seal võib-olla natukene kas grammatiliselt või siis keeleliselt teinud natukene parandusi, et see oleks võib-olla siis natukene parem. Ja kui teil tulevikus on soov oma poe tutvustust muuta, siis tegelikult võtate jällegi samamoodi selle landing page võimaluse siin lahti ja saate teha muudatused. On seal all väike selline nupukene, et saate korrigeerida ja saate siis muudatused teha ja uuesti saata kinnitamisele. Siis üks võimalus veel, mis on ka meil tegelikult üpriski uus, on toodete soovitused. Ehk siis seesama koht, mida ma teile ka ennem, ma korra võtan siit paar slaidi tagasi. Nii, kohe kadus ära see slaid. Igatahes siin just on siin kohe, kui võetakse näiteks selle müüja pood lahti, on siin väike nupukene pakkumised. Ja sinna on võimalik siis ise näiteks määrata, milliseid tooteid te soovite seal esiplaanil kuvada. Ja automaatselt, kui te selle pakkumised lahti võtate, siis kuvatakse seal teie poolt pakutavad kategooriad. Ning kus on siis olenevalt teie kategooriate hulgast, kuvatakse seal kõigepealt siis esijoones need kategooriad, mis on võib-olla kõige populaarsemad ja vastavalt siis, kust võib-olla kõige rohkem otsitakse tooteid, kus siis kõige suuremad, võib-olla kus kõige rohkem klikitakse, vaadatakse, oste sooritatakse. Et seda kategooriate järjekorda teil kahjuks endal ei ole võimalik mõjutada. Ja siin esiplaanil kuvatakse siis alguses 12 kategooriat. Kui teil neid kategooriaid on rohkem, siis siin allpool tavaliselt kuvatakse nupp, et vaata rohkem kategooriaid, kus on siis ülejäänud kategooriad kuvatud, kus teie tooted siis on. Ja samuti on siis võimalik määrata, kui näiteks kategooriaid teil endal ei ole võimalik siis kuidagi valida, mis järjekorras neid siin kuvatakse, siis jällegi pakkumised on teil võimalik endal määrata. Ehk seesama MyShopi valik teie enda süsteemis, valite siit Product Recommendations ja te saate sinna lisada siis näiteks konkreetsed tooted, mida te soovite siis kuvada justkui soovitatud tooted teie poolt. Ja seda on võimalik kasutada sellisel juhul, kui teie kontol on juba vähemalt 20 aktiivset toodet. Ja saate ainult lisada siis tooteid, et tõepoolest, mis on aktiivses müügis ja millel on aktiivne hinnapakkumine juures. Ja kui teil neid tooteid on loomulikult rohkem, siis tegelikult te saate sinna üles lisada siis üle kuni 30 toodet ja kõige väiksem arv, mis te siis on võimalik lisada, on 6, sest kui võetakse see pakkumiste leht lahti, siis tegelikult kuvatakse kuni 20 toodet ja kui te valite vähem kui 20, siis lihtsalt süsteem ise valib, milliseid tooteid ta seal kuvab. Lisaks siis soovitatud, näiteks kui te lisate sinna 6 toodet, aga teil on aktiivsena seal rohkem tooteid kui 20, siis süsteem ise valib siis ülejäänud tooted automaatselt, et täita ära see 20 soovitatud toodete kohta. Ja kui näiteks teie poolt määratud see soovitatud toode on välja müüdud ühel hetkel, siis süsteem jällegi valib sealt automaatselt järgmise. Ja selle jaoks, et seda pakkumist kasutada, siis loomulikult oleks mõistlik aeg-ajalt jälgida, et kas teie laoseisud vastavad, et tooteid oleks laos või siis lihtsalt aeg-ajalt värskendate seda toodete nimekirja või seda pakutavate toodete nimekirja.
Ja samuti kuvatakse siin pakkumiste all ka uudistooted ehk jällegi need tooted, mis on siis viimase 30 päeva jooksul aktiveeritud. Ja jällegi siin kuvatakse samamoodi ühtekokku 20 toodet ja neid kahjuks te siiski ise ka samamoodi hallata ei saa nagu kategooriate valikut, aga sealt valitakse siis automaatselt just nende uute toodete hulgast. Ja see uudistoote riba siis kuvatakse nendele müüjatele, kellel on valikus juba üle 60 aktiivse kauba. Ja siin on siis tegelikult natukene suurema pildina antud, et kuidas see pakkumiste leht üleüldse välja näeb. Et alguses on siis nii-öelda kategooriate nimekiri siin, samamoodi on siin antud all väikene võimalus vaadata lisakategooriaid, samuti siis need tooted, mida te olete määranud justkui soovitatud toodeteks ja samamoodi siis siin allpool jällegi need tooted, mis on siis uued. Ja see on tõepoolest üks hea võimalus oma tooteid ja ennast siis tutvustada ja vaadata, et see kõik oleks siis vastav. Aga siinkohal mina võib-olla hetkel lõpetan ja annan sõna siis Epp-Kristiinale, kes võib-olla räägib rohkem siis juba SEO poole pealt. Tere! Räägime siis SEO-st ja sellest, et kuidas siis otsingumootorites välja tulla ja mõned teist osalesid ilmselt eelmisel reedisel koolituspäeval meil ka, mõned mitte. Ehk et räägime mõned asjad siis võib-olla algusest rohkem üle, ehk siis kordame, aga et mina siis olen Kris ja tegelen meie grupis sellega, et kui meie veebis on sisu, on tooted, on kategooriad, et kui keegi läheb nüüd Google'isse ja guugeldab, et siis see kasutaja, kes Google'is guugeldab, näeks siis Scope24 lehele tulevaid tulemusi. Et kui nüüd Google'it vaadata, siis seal on reklaamid, seal on videod, seal on snippetid, seal on palju muud sellised tegurid. Et kui me Google'ist räägime, siis me ei räägi ainult nendest tavatulemustest, eks, aga et neid haldavad erinevad osakonnad. Reklaame haldab meil SEM ehk siis Google'i turunduse osakond ja mina tegelen siis ja meie osakond siis tegeleb nüüd orgaaniliste tasuta tulemustega seal Google'is. Ja vahel küsitakse, et miks üldse seda SEO tööd vaja on või miks seda teha, et see on töö, mida me pakume lisateenusena võimalust siis SEO pakette juurde osta, aga mida ma soovitan on teil endal teha võimalikult palju ise ära. Et enne kui te meie käest mingeid lisateenuseid tahate osta, proovige nii palju kui võimalik teha ise tasuta vahenditega ära, natukene mõelda, natukene proovida. See asi igal juhul on, öeldakse, et SEO on üks tasuvamaid turunduskanaleid üleüldse ROI mõttes, ehk siis return on investment või investeeringu tasuvuse osas. Et Google'i jaoks investeerimine tähendab seda, et sa oled tegelikult ööpäevringselt kättesaadav. Et täna Google töötab niimoodi, et üks ja sama Google on siis mobiilikasutajatele ja desktopi kasutajatele. Ja seda, millal kasutajal tekib sinu toote vastu huvi, seda kellaaega, me ei tea ette, eks ole. On kasutaja, kes läheb otsib öösel, on kasutajad, kes otsivad päevasel ajal, eks ole. On kasutajad, kes otsivad 3 korda, on kasutajad, kes kasutavad öösiti ühte tüüpi otsinguid, päeval teist tüüpi otsinguid, et kui su tulemused tulevad Google orgaanilistes vastustes välja, siis sa oled 24/7 kättesaadav nii mobiilis kui desktopis ühtemoodi, et sa ei pea eraldi tegema midagi, sa ei pea eraldi vaeva nägema selleks, et ja kui sa oled juba kohal, siis sa oled kohal seal ja see ei ole asi, millest sa pead siis kogu aeg ühe sama näiteks tootelehe leitavuse osas panustama, vaid sa teed selle investeeringu ära, sa saad seda täiendada, aga ta toidab sind hästi-hästi kaua. SEO kasu on ka siis läbi selle sama, et kuna sa oled kättesaadav, eks ole, et saad rohkem müüke ja päringuid ja meie puhul on selleks, et Google'is olla nähtav, eks ole, või hästi välja tulla, on vaja 3 asja. On vaja, et on tehniline platvorm normaalne, eks ole, selline, et Google'il on soov selle veebilehe pealt, et see kuvada asju. Et sellel platvormil on usaldusväärsus, et see kood valideerub, et need asjad on korras.
Teine, mida Google'i jaoks on vaja, on märksõnad, eks siis ta saab aru, et ahah, millega sa tegeleb või mis see maandumisleht, eks siis see punkt, kuhu ta inimesi juhatab, et mis sellega toimub. Ja kolmas on siis see, et kas kuskilt mujal viidatakse sinna keskkonda, ehk siis, et kas sellel on nii-öelda teiste kasutajate usaldus olemas. Meie puhul me saame aidata teid või on juba tegelikult olemas, on 2 asja. Google'i vaates meie usaldus on päris hea. Meile tänu sellele, et meil on väga palju kaupa, väga palju müüjaid, väga palju tooteid, väga palju tootekategooriaid, tuleb meile ka väga palju linke sisse blogidest, artiklitest, kommentaaridest ja nii edasi, sotsiaalmeediast. Ja Google näeb, et seda, et selle veebikeskkonda siis viidatakse. Et see on teil meie platvormil olles on see võimalus natukene parem kui siis, kui teil oleks oma väike pood näiteks oma domeenil, mis on ka alati väga hea ja väga tasub, eks ole. Aga sellisel tuleks seda tööd teha siis nii-öelda selle saidi või domeeni puhul nullist alates. Meil Kaup24 on selle töö justkui osaliselt ära teinud ja teiste müüjate ja ka meie enda kui müüja lingitavus siis aitab ka teie toodetele tegelikult liiklust juurde saada. Teine asi, mis on meil olemas, on see tehniline platvorm, mis tegelikult valideerub päris hästi ja töötab päris hästi Google'i vaates. Aga mida meil ei pruugi olla, on teie toodete kirjeldus, see sõnaline pool, millest Karin siin ka rääkis, et kui me räägime, mida on kasutajal vaja, eks ole, et ta saaks aru, mida te müüte, need kirjeldused ja see on see osa, mida siis meie teie eest ei saa ära teha, mida peate teie tegema ja mis väga palju mõjutab siis seda, kuidas te Google'is ka välja tulete. Et see on siis see tekstiline pool, millega te saab väga palju tööd teha. Võib panna järgmise slaidi. Et 93% inimestest enne, kui ta hakkab toodet ostma, tegelikult ei tee lahti mitte poe veebi. 7% on ainult neid kasutajaid, kes juba teab, millisest poest ta selle toote ostab. 93% inimestest, kui me räägime ostudest, mis on kallimad kui mõni eurot, eks ole, me räägime siin 100 eurostest ostukorvidest ja nii edasi. Et 93% ehk siis väga valdav enamus kõigepealt guugeldab. See on esimene asi, mida ta teeb. Ta ei ava kohe Kaup24, ta ei ava Hansaposti, ta ei ava Bauhofi, ükskõik millist e-poodi. 7% on neid, kes avavad konkreetse e-poe lehe. See võib olla Kaup24, võib olla Bauhof, võib olla Go-Rauda Eestis, võib olla AliExpress, Amazon, mis iganes. Nüüd 93% on siis päris suur hulk kasutajatest. Neist 29% klikib esimesel otsi tulemusel. See ei tähenda, et see on ainus klikk, mis ta teeb. Aga 29, siis sisuliselt peaaegu võime öelda kolmandik veebikasutajatest, kui nad Google'is otsib, ta teeb igal juhul lahti ka esimese otsi tulemuse. Väga tihtiks kasutatakse seda paremat hiireklahvi, et ava uues tääbis otsi tulemused, eks ole, avatakse korraga mitu tulemust. Aga kolmandik igal juhul, sõltumata sellest, mis seal kirjas on, teeb esimese tulemuse lahti ja teeb seda sellepärast, et ta arvab, et selleks on mingi põhjus, miks Google näitas seda esimesena. Isegi kui see link ei tundu talle adekvaatne või kui see sisu ei ole päris see, mida ta otsis või see pealkiri seal, eks ole. Ja ainult 2,5% valivad 10. otsingu tulemuse. Ehk siis mida kõrgemal sa oled selle otsi vastuste lehel oma selle otsinguga, seda rohkem siit klikitakse. Et kui kolmandik teeb igal juhul lahti esimese tulemuse, siis ka ainult 2,5% jõuab 10. Ja sealt edasi siis järjest vähem ja vähem ja vähem. Ja ainult 10% veebikasutajatest siis üleüldse jõuab kunagi teisele otsitulemuste lehele. Enamik eeldab, et see vastus peaks olema kohe esimeste tulemuste hulgas ja kohe esimesel otsitulemuste lehel. Et klikki, Karin, aitäh! Tee. Ja pane veel üks klikk. Veel võid panna. Nii. Jah. Ehk ja siin on nüüd näidatud ära otsingu tulemused. Et see, ütleme siis need iga sellise tulemuse puhul, mis seal ees on, mida inimene klikib, sõltub paljudest faktoritest. URL on umbes 10%. See on sellepärast, et kasutajad on aru saanud, et domeeni nimi on selline raskesti muudetav asi, et sealt ta kontrollib, kas on usaldusväärne veeb või mitte. Et kas on Swedbank või on mingi Swedbank-laadne toode. Ehk et URL-i tähtsus on umbes 10% sellest, et kas see domeen on või mitte. Ehk et meil ei ole mõtet nägu teha. Kaup24 on väga palju kasutajad, kes seda brändi teavad. On ka neid kasutajad, kes mitte kunagi Kaup24 tulemust ei ava. Et ka nende hulk on olemas, täpselt nagu igal teisel brändil. Et on neid, kellele meeldib, on neid, kellele ei meeldi. URL on see, mille pealt nad siis aru saavad, sõltumata sellest, mis on siis otsitulemuse pealkirjas, selles nii-öelda sinises või lillas tulemuseseks kirjas. Kas see brändi nimi on seal või mitte, URL-i pealt juba.
Nüüd see pealkiri, nagu siin on see käekotid punane naistel, osta veebist, about you tulemus, eks ole, see mõjutab klikki umbes 20% sellest klikkimise otsusest. Ehk et inimene vaatab, mida see pealkiri talle ütleb. Ja pealkirja puhul selles otsi tulemustes, see on näiteks meie puhul tuleb välja teil toote nimi ja sinna tuleb Kaup24 lõppu. Et toote nimi on siis siin näha üldiselt pealkirjana. Ja selle all on siis kirjeldus, mis mõjutab umbes 50% klikkidest. Nüüd, mida Google võib teha, kui Google arvab, et see, mida sina panid toote nimeks või eriti, mida sa panid kirjelduseks, ei ole päris see, mida kasutajal oleks vaja lugeda. Siin otsi tulemustes olles, et Google on jätnud endale õiguse näidata siin seda infot, mida tema tahab. See, mis siin nüüd praegu on välja toodud, seda on metatiitel ja metakirjelduseks, metadescription, kus see info tuleb, aga tegelikult teatud juhtudel, see on isegi, ma ütleks, pooled kasutuskorrad, Google valib sealt veebitekstist tootelehelt sul, toote kirjeldusest mingi lõigu, mida ta selle asemel siin näitab. Nüüd, et kui ütleme, et pealkiri mõjutab seda klikkimise otsust kasutada umbes 20%, siis kirjeldus 50%. Ja näiteks on väga palju uuringuid tehtud, millest siis uuritakse, et miks või mis on need sõnad või mis siin toimub. Ja kui te vaatate näiteks juhised, et 10 soovitust parema SEO tegemiseks ja nii, siis alati öeldakse call to action, ehk siis kutsetegevusel peaks sees olema. Jah, meie mõõtmised näitavad ka täpselt samamoodi, kui seal kirjelduses on see, et osta siit või võta siit või loe lähemalt on seal sees, et see tõstab seda klikitavust nendeks otsi tulemusel. Aga mis on tegelikult sellest olulisem, on see, et kasutaja saaks aru, millega tegemist on. Kui on toode, kui on siin ikkagi kollaseid kummikuid müüta, eks ole, sa peab aru saama, et need on kollased kummikud. Mis on meil oluline, on see, et kui teil on näiteks kategoorialeht, millest me enne siin ka rääkisime, või brändileht, kus on suur valik teatud tüüpi tooteid, siis kasutajad ka väljendavad suur valik kollaseid kummikuid. Et ka see näiteks on kasutajaks positiivne, ta saab aru, kas ta jõuab nüüd ühe kummikupaari lehele või lehele, kus tal on valik erinevate kummikute vaheleks. Et selles mõttes see sõnastus, sa ei pea otse ütlema talle, et see on tooteleht, seda ei ole vaja teha, aga kasuta, kui tegemist on tootelehega, siis on oluline, et ta saaks aru, et tegemist on siis just nimelt tootelehega, kus tal on ka ostuvõimalus. Ja umbes 20% sellest, mida tema arvab sinu otsi tulemusest kasutaja puhul, siis sõltub sellest, mis seal ümber on. Ehk et need teised tulemused, mida ta enne ja pärast nägi, kas seal on mingi kaubamärk, mis tal rohkem või vähem meeldib. Kui seal ees oli kaubamärk näiteks, mis tal üldse ei meeldi, oletama, et ta üleüldse kunagi, tal on väga kurvad kogemused Bauhofiga, ta mitte kunagi Bauhofist enam osta ei taha, näeb seal ees Bauhofi, siis ta sellest libiseb üle, sõltuma sellest, mis seal kirjas on, ja ta on palju altim järgmist kaubamärki valima. Et Kigarid, aitäh! Ja mida selle Google, kui me näiteks tekstidest räägime, et Google teeb siis järeldus, et selle otsi tulemuse kohta suures osas teksti pealt, ehk siis mis tekstis kirjas on. Nüüd on vahepealsetel aastatel on juhtunud 2 väga olulist asja Google'iga. Üks on see, et otsingu eesmärk on muutunud hästi oluliseks. Ehk et Google saab aru, et kui sa kirjutasid sinna hot dog, siis sa tõenäoliselt otsid kas siis retsepte, eks ole, et hot dogi valmistada või lähimaid hot dogi müügipunkte. Aga et hot dogi pildiga T-särk ilmselt ei ole see, mida sa lihtsalt otsinguga hot dog, eks ole, vajaksid. Samamoodi, et kuum ilm ja koer ei ole ka see kombo, mida sa sinna juurde otsid. Et Google ennustab seda intenti või siis otsingu eesmärki nende mustrite pealt, et ta vaatab, et mida otsiti, mida klikiti ja kus siis, millistes veebides siis tagasi tuldi, eks. Ja Google'il tuli siin paar aastat tagasi uuendus, oma algoritmi uuendus MAM, ehk siis Multitask Unified Model, mis tähendab seda, et Google'i tehisintellekt, mis siis analüüsib otsi tulemusi, tegelikult loeb teksti ja ta saab aru ka teksti suunast. Et kui varem see algoritm töötas niimoodi, et sa kirjutasid näiteks, et Google saaks aru, et sinna saab kohale minna, oli talle vaja sõnu kohale minna või näiteks aadress, eks ole. Siis tänasel päeval Google saab aru, et kui sina oma veebis kirjutad, et ma ei tea, postipakile järgi tulemiseks, siis Google saab aru, kui keegi kirjutab Google'isse otsingufraasi, et mida ma pean tegema, kui järgi minna. Et oskab näiteks neid suundasid vaadata. Samamoodi ta oskab vaadata sünonüüme ja erinevaid alternatiive. Ehk et kui sa kirjutad postiindeks ja suunakood, siis Google saab aru, vahet ei ole, ükskõik kumba sa kasutad, ta saab aru, millest sa räägid, et see on üks ja sama asi. Et ta oskab neid seoseid täna luua ja ta oskab seda ka eesti keeles teha. Ja kolmas oluline asi, mis on vahepeal juhtunud, on see personaalsus.
et Google näitab sulle natukene teistsuguseid tulemusi, kui ta näitab järgmisele inimesele, kes Google'dab teistsuguses järjekorras ja see sõltub sellest, mida sinu sõbrad on laikinud ja kui sa oled sisse logitud, eks ole, siis milliste tulemustele on nemad klikanud nii, et nad tagasi ei tule. Ehk et kui te Google'date ennast ja oma tooteid, siis arvestage, et see pilt, mida teie näete, on natukene erinev sellest, mida keegi teine näeb, eks ole. Ja see tähendab ka seda, et see, kuidas sa ütled, on muutumas järjest olulisemaks, et varem oli tähtis ainult see, mida sa oma veebis ütlesid, nüüd on ka see, kuidas sa ütled, et Google saab aru, mis eesmärgiga sa seda infot kasutajale jagad. Et kui sa saad klikata, Karin. Aitäh! Ja selleks, et kasutaja saaks üleüldse või Google saaks liiklust tuua ja sellel SEO mõtet oleks, on teatavad eeltingimused, ehk siis, et on olemas koht või maandumisleht, kuhu inimene tuua, on olemas inimesed, kes tahavad sinna tulla, ehk siis mingi vajadus selle toote või teenuse järgi, tal on põhjus sinna veebi jääda, ehk et kui see kasutaja on sinna veebi maandunud ja tal on infot nii vähe või tal on ainult üks tootepilt ja 3 sõna kirjeldust, siis tal ei ole põhjust sinna jääda. Ja kui ta sinna lehele ei jää, siis ka seda Google näeb, et ta läks ja ta kohe vähem kui 10 sekundiga väljus sealt. Ka seda Google näeb, et otsis kollaseid kummikuid, jõudis lehele, kus olid kollased kummikud ja ta ei teinud seal mitte midagi, ta läks sealt minema esimese asjana. Ka seda Google näeb oma mustris. Ja mida nagu tasub veel arvestada, see, et kui kasutaja oli teenusega rahul või tuleb teist korda tagasi sama teed pidi sinna, siis ka seda Google näeb ja tunnustab. Ehk et kui kasutaja on sind Google'danud, otsinud kollaseid kummikuid, sina juhuslikult neid kollaseid kummikuid, ta tuli sinu lehele, ostu küll ei teinud, aga tuli hiljem samasuguse otsinguga uuesti sinu lehele tagasi. Siis ka see on asi, mida Google premeerib. Kas sa klikid, Karin? Ja SEO-ga siis tegelikult on lugu selline, et meil on siis sisu, kasutatavus, tehnika ja palju muid asju, mis seda mõjutab. Ma arvan, selle slaidil ei olegi väga pikalt olla, kui me räägime siin saidi peal tegevustest, siis need on need, mida te saate meie veebiga teha. Off-site tegevused, ehk siis, et mis asjad, mida te saate teha väljaspool Kaup24 keskkonda, on näiteks see, et kui teil on sotsiaalmeediakanalid, siis jagage seal linke oma toodetele ja asjadele. Kui teil on blogi, jagage sinna linke. Mida saab kindlasti veel ja see väga palju toetab siis selle oma poe aadressi, jagage seda linki välja, eks. Et see väga-väga palju toetab selle poe leitavust Google'is. Kui teil on blogi, pange sinna, kui teil on tuttavatel kodulehed, paluge linkida oma Kaup24 poelehele. Et see oluliselt tõstab seda, et kui keegi kasutaja Google'is otsib tooted, mis on teil Kaup24 müügil, siis see nende nähtavus tuleb, tõuseb sellest. Et väga-väga palju kindlasti soovitan sotsiaalmeediasse postitada ja nagu ka ise näha vaevad seda keskkonda lõpptulemust promoda, mitte ainult oma kodulehte, vaid ka just nimelt seda Kaup24 poodi. Et kas sa klikid? Jah. Nii, ja nüüd, kui me räägime sellest toote sisust, siis sellest Karin ka tegelikult enne juba rääkis, et selleks, et see asi Google jaoks töötaks, tal peab olema, tootel peab olema veenev pealkiri, ehk siis sa saad aru, millega tegemist on, kui sa nüüd kummikuid ütled, sa nüüd kummikuid. Et sinna ei ole mõtet öelda, et vihma poppide terminitega, mida tegelikult kasutaja ei kasuta, ei ole mõtet oma tooteid müüa. Et kui sa müüd kummikud, siis ütled sa müüd kummikuid, mitte sa müüd kummist vihmakaitse jalanõusid, et ütlegi kummik, kasuta neid sõnu, mida inimesed päriselt ka otsivad. Google'il on olemas Google Keyword Tool, millega saab kontrollida märksõnade kasutatavust ja otsinguid näiteks. See unique selling point, et see peaks olema ka arusaadav, ehk et kasutaja saab aru, miks see kummikupaar erineb nüüd järgmistest. Et kui ta on palju kollasem kui teised või veekindlam või kvaliteetsem või ta on suurem või sellised asjad, et see tuleks ka kindlasti tekstis välja tuua. Selged eelised, eks ole, kui seal on, et ta kui sellel tootel on teie enda teiste toodetega võrreldes mingid eelised või erisused, need tuleks välja tuua. Tõendusmaterjal juhul, kui näiteks on mingi uuring seda näidanud, siis ei tasu seda ka häbeneda, selle võib juurde panna, eks ole, või Google'i mõistes, ma ei tea, kuidas meil sisepoliitika seda ette näeb nüüd, aga et Google'i mõistes näiteks, kui teil ongi olnud kasuta uuringuid või eelmise aasta kõige populaarsem toode või et see on eelmise aasta meie kõige müüdum kummikupaar, siis tegelikult sellised väljendid nagu kasutajatele päriselt meeldivad. Nüüd ostuvõimaldus ja CTA, seda te kontrollida ei saa, see on siis Kaup24 poolt juba paika pandud. Aga et selle slaidile, mis ma tahaks veel rääkida, on see, et kui Google'il tuli see uuendus,
et ta nüüd kasutaja eesmärk ja tegeliku otsija eesmärki vaatab, siis see on kaasa toonud ka, see on kaasa toomas, seda veel ei ole väljas, aga see on vaikselt nii-öelda, ilmselt sellel aastal juhtub selline muudatus, et kui varem hindas Google maandumislehe väärtust lehele tervikuna, ehk et terve maandumisleht, mis iganes fraasid need otsid, millega Google seda seostas, eks ole, siis sellel aastal ilmselt tuleb välja uuendus, mille käigus Google hakkab vaatama tekstilõike eraldi. Ehk et kui me räägime siin leitavusest ja kättesaadavusest, siis on väga-väga kasulik see, kui sa liigendad oma teksti selgete vahepealkirjadega. Näiteks, kui, ma ei tea, võtame siis näiteks nurgadiivani, eks ole, et nurgadiivani mõõdud ja siis sa seal all vastad ära nurgadiivani mõõdud, liigendatud tekst, eks ole. Mida peaks teadma enne nurgadiivani ostmist ja siis on see info, eks ole, näiteks meelespea või mis iganes seal on. Kas selle, kui lihtne on seda nurgadiivanit kokku panna, eks ole, et liigendaga seda teksti, sest et juhul, kui tuleb Google'isse kasutaja, kes otsib märksõnu, mis on sul eraldi ära vastatud eraldi lõiguna, siis on suur tõenäosus, et Google sinna seda liiklust peale toob ka juhul, kui ta saab aru, et ahah, et see inimene otsis mingit kindlale küsimusele vastust, võib-olla osta ei taha, ta saab aru, et see on e-pood ja tooteleht, siis ta sellegipoolest toob selle kasutaja kohale, sest et te olete aidanud ka kasutaja infot reaalselt nii-öelda kasutajale söödavaks teha. Ehk et selle teksti või selle kasutaja jaoks selle teksti kirjutamisel liigendaga oma tekst ära nii palju, kui saate vahepealkirjadega, kindlad laused, kindlad teemad koos ja hoidke siis nüüd nii-öelda struktureerituna seda infot. Ja see siis kombineerituna, minu poolt olekski selles osas kõik, et me neid järgmisi slaide me tegelikult ei pea hetkel vaatama, eks. Aga et mida ma tahtsin öelda on see, et hästi oluline selle liigenduse juures on ka see, et kasutada teksti sees neid märksõnu, mida inimesed ka päriselt kasutavad. Ja ma saan aru, et see tundub elementaarne, aga tegelikult päris tihti juhtub meil seda, et kuna sina juba tead, et sa müüd kummikuid, siis tundub see kummiku sõna kordamine seal näiteks liig, mis liig või unustatakse ära, et vahepealkirjadesse võiks ka panna märksõnu juurde näiteks või et pannaksegi suurus sinna. Sõna suurus ei ole termin, mida väga palju üksikotsinguid tehtakse terminina suurus. Et kui sul on seal, aga ma ei tea, näiteks külmkapi mõõdud, siis sellised asjad näiteks guugeldakse ja otsitakse ka meie enda saidil, eks ole. Et mingi kindla suurusega külmkappi näiteks otsitakse ja Google saab aru, et ahah, mõõdud ja ta näeb ära, et ahah, see on 2 meetri kõrgune külmkapp, eks ole. Ta oskab need juba ise ära seostada. Et selles mõttes, et kui te seda teksti panete, et siis mõelge sellele, et märksõnad oleks sees, et need märksõnu tihedus oleks päris kõrge ja et see tekst oleks liigendatud teemade kaupa, et kõikidest asjadest läbisegi ei räägi, vaid et panete vahepealkirja või küsimuse, kas neid kummikuid saab tellida ka üle Eesti? Jah, saab tellida üle Eesti. Kas need kummikud on teisi värve ka? Ja need siin on kollased, aga meie e-poest või meie poest leiad siin ka teisi värve, eks ole. Et need teemad oleks siis teemade kaupa ära liigendatud. Et nagu Karin ütles, tootekirjeldus peab olema hea, et te mäletate, et te kirjutasite kasutajale, mitte iseendale, eks ole, seda tootekirjeldust number 1 ja vaadake, et teil oleks sees märksõnu, mis siis ütlevad, millega on päriselt tegemist ja see tekst, kui see kokku panna, et siis oleks teemade kaupa, et ühe sama küsimuse vastused oleksid koos siis lähestikku, siis ütleme niimoodi. Vot, aga minu poolt aitäh. Aga siis aitäh, Kristiina, ja nüüd on siis võimalus küsida, kui on jäänud midagi arusaamatuks või tahate üle täpsustada, et siis on võimalik praegu küsida. Kas on praegu midagi küsida? Kui praegu küsimusi ei ole, siis tegelikult ma loodan, et sellest seminarist natukene kasu oli, et kas või meelde tuletaval tasandil, et mida silmas pidada oma toodete kirjelduste ja nii-öelda brändi tuntuse siis suurendamiseks ja kui tekib küsimusi, millegagi probleeme on, siis loomulikult saate meile alati kirjutada, nõu küsida ja saate oma süsteemi siis natukene ringi vaadata ja otsida need kohad üles, kus kõiki neid funktsioone võimalik kasutada on. Ja jääme siis ootama, et aktiivsete müükide suurenemist nii teile kui meile. Head päeva jätku!